Karbi Honghari Amei atum pen Rurang Sena Sarpo Karcho Amei apharman bike rally kebipon. Rurang Sena Sarpo Karcho Amei katalon ponji mate kepachini mekji aphan pura Hamren Hijibari along pen bike rally checheng ponsi Rongchidon Probot Ambinong Harlongjuri an checheng ponlo. Karbi atum alam ake alun atomo lake Rurang Sena Sarpo si paplanglo. Laso pen mathasi Karbi Honghari Amei atum pen Rurang Sena Sarpo aklam Hamren along kebiponji aphansi bangso amei biponpo pusi pachinidun. Hamren pen Jonasing Ronghang report, Prime News Diphu. Itum ane Karbi Honghari atum aningkanvang ateng Rurang Sena Karcho penaplo, lasi pini abangke nelitum, nelitum adhormo do-an atum pine armu kachijeng pu lason alam do, lasi armu kachijeng along, jatian kadokave rat an sitame, serkorte atum an ba, rat atum sitame, dome dame aphansi nelitum bong arnam pulo, lasi arnam ateng pini itum tikuk timang avedaji, lapen kesong thasi itum keklem ta bali aningkanvang pusitame Rurang Sena Archo. Laso aphrang aphrang armu kachingrum pu labangson do, labangso armu kachingrum aphansi pini itum bong arnam kipupo. Lapen ke aphrang ta ansi kimi kechokji aphan arnam ahai chohangpo. Panchol. Rurang Sena Sarpo alabangso alam akai alam asak sudah. Rang Sena Sarpo, Rurang Sena Sarpo ke lake kenelo arnam lo, le sining angsong pensi kevang. Amatsi dak pirthe athang nangdolo nangkedo tele horlangso pusi dak lo. Amatsi laso lo kor ako sengmirjeng, longmirjeng atum nangdun thulo. Amat ke dak lun lam, lun tomo than tekanglo. Karjudun abangke longbi chidu. Long pen kache, longbi chedu puson. Halatumsi lam lun arjudunlo, amatsi rat aso aphan, pirthe adang aphan, lun tomo than tekanglo, bisar kedar than tekanglo, adam asar, tomo tumi an than tekanglo, amatsi alangli ke arnam pinak amatsi, ako sining angsong kedam thu, lasitame kethan tekang atomo, longbi chidusi rat aphan thansi nonke, rat adang thepo pusitame, bisar kedar, lun tomo kadokave ta chihum phluplo, lasi ilitum si chinidunlo. Kopi apharmansi la Rang Sena Sarpo Archo penap ke kachorlilo. Laso aphrang kedamtang aningkan pen name lapuson bike car rally padobom. Kopi apharmansi laso kaching. Laso mane Rurang Sena Karcho aphrang aphrang bike rally kedo mane armu kachingrumlo. Mane ilitum ta isi mane keklem pon kecheng. Ko-an arat ong ma mate ilitum ta isi kam thidung pulote isi a-procession pu abang armu kachijeng puson do. Mane ilitum adhormo aphan ansose kapeklar, ansose kapeme. Je laso aphansi ilitum ta isi armu kachingrum asonlo. Ilitum adhormo atum ta lasi isi a-rally hisap. Mate armu kachingrum armu kachijeng hisap kedopo. Ini kapakrong ma. Penang an atum ke Rurang Sena ke Terang pu, laso labangso alam ko-an ahok? Lake Rurang Sena abang mehen neli than elo ke, Rurang Sena ke arnam pena. Sining angsong pensi kevang. Amatsi ladak Rurang Sena abangke vanglo, tele horlangso nangdolo. Amatsi labangso lun tomo kethanji pulo labangso nangkethan abangke sengmirjeng, longmirjeng. Lasi karjudun abangke longbi chidu, longbi pen kache. Halatumsi arjudunlo, amatsi halatumsi pirthe aso atum aphan thanlo, lasi nonke pirthe aso atum lun tomo bisar kedar adam asar kadokave an sitame ilitum non chebak longlo. Anchot. Ahokpet ke akur avelo ke? Akur ave, halake arnam aso pena, penke ha tele horlangso le labangso Rurang Sena Sarpo kedokok kali. Lun tomo than tekang er amatsi sengmirjeng, longmirjeng atum sitame lun tomo than tekangsi ako latum ke puthot sining angsong kedam thulo. Langdamlo pulo tangte labangso Rurang Sena Sarpo aphan karcho ajai mek along abangke monit kachetokon hek titi si thilo. Lasi labangso aputhak kevangji aningkan ba kevangji apor aphan ko-an kacheto kenangsot lapen Rurang Sena Sarpo aphan ko-an karcho akenangsot laso aputhak pachini. Rurang Sena Karcho labangso abangke kalanglo, mane hako hako labangso keklem pon kang-ar apotlo. Amatsi nelitum kedamtang pining an ningkan sirkep an dolo nelitum Hamren angkang atum ta karcho. Sitame lasa komo, mane rong pho throk si do, pining abangke long sari kuri an dokoklo. Mo an abangke nangcheplangji abangke hem hem alongsi mate santar santar alongsi Rurang Sena Sarpo aphan lun tomo kethekji aphan, kereji aphan mo ke archo thaipo. Ansose kapichan aphansi non kam klem ponbomlo. Me media bitung atum mata kachoro pajir pon-iklo. Athema ilitum pa-an arni sitame ilitum ajutang jubat alam ke-ongdung atum abangke ko-anlo ma ardi kipi ning laso kipi thekthe dokok pen ajoine amatsi pa-an arni si kacheto abang ing-arpir asonsi theklonglo. Sita inut banghini atum kamatha kaparsik pen ajok Laso ahormu mate ilitum ajutang jubat jongsi non ove kimi atum aning angthin along thap nangji pulote, laso kapachethang mate awareness abang dorkar pu matha pensi Rangsina Sarpo karcho isi risim ason enponsi rat at aning along, ove kimi atum along mate ove barim atum angbong sita kamatha krang atum along aning along kelutji aphansi laso atovar pensi nelitum Rangsina Sarpo karcho atovar pensi rat aning along kedamji aphan kabor-ipon. Pen akenangsot abang lahelo, jutang jubat kekhai angthek. Jutang jubat anat pen lo nangkeplang lun tomo. Anke lun akuru mate lun arnam ke komatlo, ilitum lun arnam ke Rangsina Sarpo helo. Amatsi Rangsina Sarpo aphan jongsi ilitum palon pen, archo pen jongsi itum man pengpi pen jongsi akangtui angdeng along bipon pen, ilitum kaike chardom chardi thek pulote ansose si ilitum lun tomo kabuchit atum along seme aning angthin tame kapere pon, kere ponji angthek thek pon longpo. Lasi ilitum jongsi jutang jubat khei jongsi rengbom nanglang pulote lun tomo ta virvedet nang. Ilitum lun tomo ta virvedet nang pulote ilitum aphan nangkethan alun akuru atum aphan abang ta ilitum abang ta chetenenedet nang. Laso kamatha pen amatsi itum abangke pini arni an sitame Rangsina Sarpo karcho abangke non pinchong ponbom, anpen abangke keva kedamtang arni abangke kachetuk ing-ar-o ason. Sita non kevangji arni abangke aningkanvang sitame ansose pacheto, ma, kacheto kape-ongji aphansi pini voiphit sitame nelitum bike car rally ta kapinchong pon-ilo. Athema la bike rally car rally kebi alamthe abangke ilitum rong asor atum aphan amek kapeprang. Je ilitum jutang, ilitum adhorom, honghari adhorom ta jongsi perengbom nangji pulote monit atum rim ponbom nangji. Rim ponbom be chetenebom che-o tekangbom pulote laso dhorom pereng abang avedetpo, laso dhorom jongsi perengre pulote jutang jubat kerengji aphan ta kasiksak do. Lasi jutang jubat dhorom lake isi apoisa longle anung angno ason pinak, la isi jongsi avelo pulote isi reng un-e. Lasi dhorom jongsi reng un-e, jutang ta reng un-e. Lasi lahai alamthe athepi enponsi pini ningkan lethot sitame itum laso Rangsina Sarpo karcho program abangke itum Karbi Honghari Amei pensi dengpon-iklo. Lasi nanglitum media bitung atum aphan tame choro pajir pon kangtung abang lahelo, lasi nelitum aprogram an sitame nangtum ta rongso rongbot atok anu along sita pachethangji aphan nangbor-ipi ponpo pusi nangtum aphan ta choningri pon-iklo.